Solunum yolu enfeksiyonu mevsimi dediğimiz bu günlerde bütün bu enfeksiyonlarda artış meydana gelebilir ama en önemli artış, en sık rastladığımız nezle dediğimiz enfeksiyondur. Bu mevsimlerde soğuk havaların başlamasıyla kapalı yerde geçirdiğimiz süre arttığı için birbirimize bulaştırma hızımız artar ve solunum yolu enfeksiyonu dediğimiz, solunum yolu enfeksiyonları mevsimi dediğimiz bu mevsimde nezle çok fazla sayıda gözükür. Burun akıntısı, hapşırık, boğaz ağrısı, halsizlik, bitkinlik pek 38 dereceyi geçmeyen bir hastalık şeklinde kendini gösterir. Bu tür enfeksiyonlarda hepinizin malum olduğu üzere önemli olan bulaşmasına mani olmaktır. Kendimizi nezleden ve diğer üst solunum yolu enfeksiyonlarından nasıl koruyacağız? Bunun için en temel şart sağlıklı yaşam kurallarına riayet etmemiz. Yani uykumuza dikkat etmemiz, dengeli ve düzenli beslenmemiz, spor yapmamız gibi genel sağlıklı yaşam kuralları.